海で遊びました。昨日、私は海へ行きました。お母さんと一緒です。海はとてもきれいで青かったです。空も青いです。ビーチにはたくさんの人がいました。子供が砂で遊んでいます。私は水族館へ行きたいですが、今日は海で泳ぎます。海の水は少し冷たいです。私は泳ぐのが大好きです。大きい波が来ました。とても楽しかったです。昼ご飯はお母さんのお弁当を食べました。おいしいおにぎりです。その後、雨が少し降りました。だから私は早く帰りました。今日の海の思い出は忘れません。Bermain di pantai. Kemarin, saya pergi ke pantai. Bersama ibu. Laut, pantai, itu sangat indah dan biru. Langit juga biru. Di pantai ada banyak orang. Anak-anak sedang bermain dengan pasir. Sejujurnya, saya ingin pergi ke akuarium, tapi hari ini saya berenang di laut. Air laut sedikit dingin. Saya sangat suka berenang. Ombak yang besar datang. Itu sangat menyenangkan. Saat makan siang, kami makan bekal makan siang buatan ibu. Itu adalah onigiri, nasi kepal yang enak. Setelah itu, hujan turun sedikit. Oleh karena itu, saya pulang cepat. Saya tidak akan melupakan kenangan di pantai hari ini.